telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ida-ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai, destake semana ida-ne'e nian. Vírus Ebola lakon ona iha Kongo. Amérika husu Rúsia hapara okupasaun iha Krimeia. FIFA anunsia lista kandidatu mellór jogadór. Ita hahú primeira notísia. Autoridade Repúblika Demokrátika Kongo anunsia katak vírus Ebola lakon ona husi nasaun ne'e. Hafoin vírus ne'ebé deteta dahuluk iha aldeia Ikoko Impege, nasaun Kongo, Áfrika, iha fulan Abríl tinan ne'e, maibé konsege hetan tratamentu lalais husi Organizasaun Mundiál Saúde, ne'ebé koopera ho autoridade Kongo hodi fó vasina esperimentál hodi prevene moras ne'e atu labele hada'et ba populasaun 300.000. Today, we welcome the declaration from the Minister of Public Health of the Democratic Republic of the Congo. Ohin loron ami simu ho di'ak deklarasaun husi Ministru Saúde Repúblika Demokrátika Kongo katak vírus Ebola ne'ebé ikus liu iha nasaun ne'e. Governu responde ho di'ak, husu apoiu se bainhira presiza, no informa ba públiku kona-ba risku moras ne'e. Ho lideransa hanesan ne'e, salva ema barak nia vida. Inform the public about the risks of the disease. This kind of leadership saves. Vasina ne'e bele ajuda hodi prevene impaktu husi vírus Ebola to'o sidade Mbandaka, sentru komérsiu ne'ebé mak ho nia populasaun millaun ida ho balu, ne'ebé halo ligasaun direta ho kapitál Kinshasa. Portavós husi Organizasaun Mundiál Saúde informa katak sira sei prepara nafatin hodi halo tratamentu ba vírus Ebola foun, no fó apoiu ba autoridade Kongo hodi prevene vírus Ebola liuhusi vasina. All learned from Ebola outbreak in West Africa in 2014, how Ita hotu estuda iha vírus Ebola ne'ebé mak akontese iha Áfrika Osidentál iha tinan 2014. Vírus ne'e hamate no oinsá vírus ne'e estraga komunidade sira. Maibé ohin loron, WHO kontribui direta no fó apoiu ba nasionál no autoridade hodi prevene moras ne'e lalais liuhusi vasina esperimentál. Deploying experts quickly in terms of dispatching supplies. Antes ne'e, komunidade internasionál kritika Organizasaun Mundiál Saúde tanba atrazu prevene vírus Ebola iha tinan 2013 to'o tinan 2016. Misionária Austrália Patricia Fox husi Orden Notre Dame de Sion hetan deportasaun ba daruak husi Estadu Filipina tanba deskonfia envolve iha atividade polítika hodi kontra Estadu Filipina. Misionáriu Patricia ho idade 71 husi Orden Notre Dame de Sion ne'ebé hala'o misaun iha Filipina hetan deportasaun ba daruak husi imigrasaun Filipina tanba deskonfia envolve iha kazu polítika, inklui violasaun vistu. I was surprised yesterday at the Ha'u hafodak ho desizaun horisehik. Desizaun ne'e mai urjente de'it. Loos duni, tanba ami analiza hela ami-nia argumentu sira. Maybe they would really look at what our arguments were. Iha loron 19 fulan Jullu, imigrasaun Filipina halo deportasaun ba misionáriu Patricia Fox tanba viola vistu misionária. Molok ne'e, Madre Patricia hetan ona detensaun iha sela Departamentu Justisa hodi halo deportasaun, maibé la konsege tanba Departamentu Justisa halakon Madre nia vistu misionária. Much quieter under Duterte than what I ever was before. Loos duni, ha'u nonook iha Prezidente Duterte. Tanba molok ne'e ha'u nunka bá wainhira ha'u la moras. Ha'u-nia ulun la moras. Ha'u la hetan ameasa oinsá, maibé ha'u nunka sai vokál ou aberta. Ha'u la hatene tanbasá derrepente ha'u hetan ameasa iha seguransa nasionál no soberania nasaun nian. Di ko alam kung baka bigla naging threat to national security or national sovereignty. Madre Fox hala'o servisu relijioza iha Filipina dezde tinan 1990, liuhusi kongregasaun ho naran Notre Dame de Sion, ne'ebé hetan akuzasaun tanba partisipa iha imprensa koletiva hodi buka informasaun kona-ba grupu trabalista no protestu iha illa Mindanao, Filipina, hodi kontra rejime Prezidente Rodrigo Duterte. We intend to, of course, challenge. Ha'u-nia biin Patricia la hateten atu kona prezidente no governu. Entaun saida mak dezejavel iha sosiedade ida-ne'e? A motion for reconsideration on Monday. Iha sorin seluk, Prezidente Duterte rekoñese Madre Patricia Fox komete tanba ne'e nia autoriza ekipa investigasaun hodi investiga kazu refere. Duterte rasik rejeita simu krítika husi sidadaun estranjeiru. Maski nune'e, Madre Patricia Fox sei halo rekursu ba desizaun ne'e iha Tribunál Filipina. Governu Israel promete sei reativa hikas fronteira Gaza, no sei estende atividade peska bainhira komunidade iha área fronteira mantein pás. Iha inísiu semana ne'e, Ministru Defeza Israel, Avigdor Lieberman, hateten governu Israel sei reativa rota komersiál iha zona fronteira Gaza, ne'ebé sei espande zona pesca, karik situasaun iha zona fronteira hakmatek, molok no mosu tiroteiu entre Fórum Islâmiku ho Hamas. ולכן המסר שלי Ha'u-nia mensajen ba populasaun sira iha Gaza mak responsabilidade. Buat ida tanba xave no represaun ne'ebé imi tau iha lideransa Hamas, karik ohin no aban ita kontinua ho situasaun hanesan ohin no horisehik. No iha tersa-feira ne'e, atividade rotina iha fronteira Kerem Shalom sei fó fila zona pesca ba faixa anteriór ne'ebé sei estabelese ona. כאן בכרם שלום את החיים למ- Governu Israel deside taka provizória fronteira Kerem Shalom relasiona ho konflitu iha fatin refere, hanesan tiroteiu entre forsa Hamas no forsa Islâmiku, no governu Israel deside taka provizóriu zona fronteira hodi redús atividade pesca no konflitu iha fatin refere. Molok ne'e mosu tiroteiu entre forsa Palestina, tiru mate forsa Israel ida no militár Israel responde ho tiru ba territóriu Palestina. No rezulta forsa Hamas na'in-tolu mate, inklui Palestina na'in-haat. Iha fatin hanesan mosu protestu iha fronteira Gaza, pelumenus Palestina na'in-140 mate tanba hetan tiru husi forsa Israel. Fronteira Kerem Shalom ne'ebé fronteira ho Ejitu hanesan sentru ba importasaun no esportasaun ba populasaun Palestina millaun 2 iha Gaza. Tuir Ministru Defeza Israel katak, hafoin taka fronteira Kerem Shalom sei permite ajuda umanitáriu ba populasaun Palestina iha Gaza. Governu Índia redús impostu ba feto ho objetivu atu fó benefísiu ba feto hodi asesu edukasaun. Governu Índia halo kanselamentu impostu ba absorvente ba joven feto sira, no ativista konsidera hanesan parte ida hodi apoiu joven feto sira kontinua eskola no servisu maske iha períodu menstruasaun. Tuir ativista sira katak halakon impostu absorvente ou pensu hanesan obstákulu ida ba edukasaun joven feto sira, tanba dala barak tenke hela iha uma relasiona ho ijiene ba sira rasik iha momentu menstruasaun, enkuantu la iha fasilidades sanitária iha eskola. Fiar katak ita-nia inan no joven feto sira kontente ho rona kona-ba redusaun impostu ba absorvente ou pensu. No agora pensu ijiene la kategoria ba impostu. Menstruasaun hanesan fatór prinsipál ba joven feto sira hodi para sira-nia estudu, no tuir portavós kampaña hateten katak, entre joven feto na'in-lima, haat mak la asesu ou uza absorvente ou pensu iha momentu sira menstruasaun. Molok ne'e iha tinan 2027, relatóriu husi Servisu no Bens Índia hatudu impostu ba absorvente ou pensu sa'e ba 12%. Relasiona ho impostu ba absorvente ne'ebé sa'e to'o 12%, mosu protestu no petisaun inklui prosesu judisiál iha Índia, tanba governu Índia la tau impostu ba sasán valiozu inklui preventivu. Artístika tatu ida iha Brazíl kria tatuajen 3D hodi ajuda sobrevivente kankru susun. Kankru susun sai hanesan ameasa ida ba feto nia vida. Maske kankru susun ne'e bele kura, maibé iha inan-feton balu sente preokupadu tanba kankru ne'e halo sira lakon susun sorin. Tanba ne'e artístika ida iha Brazíl hamosu ideia inovativu hodi kria tatuajen 3D, atu nune'e bele ajuda inan hirak ne'ebé konsidera nu'udar sobrevivente kankru refere. Tatuadór ne'e haktuir katak tatu 3D ne'e gratuita ba feto hirak ne'ebé sofre moras kankru susun. Nia akresenta katak maske sira halo tatuajen ba feto nia isin ne'ebé sensitivu, maibé sira koko halo servisu ne'e ho profisionál, atu nune'e bele haksolok sobrevivente kankru. A parte que a gente faz de recriar a auréola é bem mais delicado do que uma tatuagem normal. A área é muito sensível, as cicatrizes são grandes. Até, na verdade, o procedimento em si, a gente trabalha com uma técnica chamada de tatuagem 3D. Então a gente tenta reproduzir o máximo possível a realidade do outro lado. Sobrevivente kankru ida haktuir katak nia sente la iha dignidade wainhira nia susun sorin la iha. E eu já tinha vontade de fazer, né? Porque mulher, né? Você olha com a mama desse jeito, com uma cicatriz feia, sem a auréola, né? a gente se sente muito pra baixo. Inclusive, né, que eu falei que meu marido me deixou. Até hoje eu não namorei ninguém, né? Eu sinto receio, sinto vergonha. Sobrevivente kankru ne'ebé hetan abandona husi nia la'en-kaben, sente haksolok fali, tatuista Jurgen Barrett konsege tatu fila fali nia susun sorin ne'ebé lakon tanba moras kankru. Tuir nia katak ida-ne'e mak sai hanesan dignidade feto nian. Partidu ne'ebé kandidata Amir Khan manán ho votus provizóriu hafoin eleisaun prezidensiál ne'ebé hamosu violénsia ho bomba oho an besik fatin eleisaun iha sidade Quetta, Pakistaun. Apoiante selebra ho dansa iha estrada laran, hafoin kandidatu Imran Khan, ne'ebé mak sira apoia, manán ho rezultadu provizóriu, ne'ebé foin konta ho pursentu 20 husi totál votus iha nasaun Pakistaun. जो गुजर गया है, हम इस रिजल्ट को रिजेक्ट करते हैं बिल्कुल। Ha'u la simu ho rezultadu ida-ne'e. Ami la simu loos. Ami la simu ho rezultadu ida-ne'e. Ha'u-nia Maromak hadomi loos ha'u. Hakarak avansa ba oin. Se kuandu ha'u hatete hanesan ita bele komprende saida mak ha'u ko'alia. Mosu bosok ne'ebé fó sai momoos loos ne'ebé mak akontese iha fatin konta votus. आदमी, अगर मैं ये कह रहा हूँ, तो समझ लीजिए कि किस शदीद तरीके से अपना पोलिंग स्टेशन पर ज्यादती हुई है। Partidu husi eis-Primeiru-Ministru Nawaz Sharif la simu ho votus provizóriu ne'ebé mak Amir Khan lidera, ho razaun katak hamosu polítika wainhira konta votus. Tanba durante tabulasaun Forsas Armadas ne'ebé mak mai halo seguransa iha fatin refere duni observadór husi partidu ne'e. इस अहम इशू के ऊपर ताकि बगैर वजह के, बगैर किसी हकीकत Ha'u mai iha ne'e atu responde kona-ba problema ba kestaun krusiál, atu nune'e labele mosu kontroversiál, la ho razaun, no la iha faktu, se ita kontinua problema ne'e ba oin. फौरी तौर के ऊपर आपको ये रिस्पॉन्ड करना चाह रहा था। मजीद इसके अंदर पेशरफ्त होगी। Hamosu kontrovérsia entre partidu rua hafoin eleisaun prezidensiál, hamosu mós violénsia husi ema deskoñesidu, ho bomba oho an rebenta iha sidade Quetta besik fatin eleisaun, ne'ebé rezulta ema 30 mate no 35 hetan kanek. Husi akontesimentu ne'e, kuaze iha seguransa Forsa Armada 3071 tau iha fatin populasaun, tuir eleisaun ba iha nasaun refere hodi proteje husi violénsia. Prezidente Méxiku eleitu promete sei redús ninia saláriu ba pursentu 60. Liuhusi konferénsia imprensa, Prezidente Méxiku eleitu André Manuel López Obrador informa ba média no públiku katak nia promete sei ko'a nia saláriu metade husi osan ne'ebé mak nia simu. Maibé planu husi líder eskerda hodi ko'a saláriu ne'e nia sei implementa hafoin simu pose nu'udar prezidente iha fulan Dezembru tinan ne'e, hodi troka prezidente atuál Enrique Peña Nieto. Nia mós promete sei simu de'it osan ho valór dolar amerikanu 507 kada fulan. Yo voy a recibir 108. O sea, voy a recibir Ha'u sei la simu saláriu ho dolar 507 kada fulan, ou ho pursentu 40 husi saláriu ne'ebé mak prezidente Enrique Peña simu durante ne'e, no ha'u sei halo tuir ha'u-nia promesa hafoin halo kompromisu katak ha'u sei simu saláriu metade. Del gabinete. En este ambiente de estos días después de la elección, Saláriu ne'e ekivale ho pursentu 40 husi totál saláriu ne'ebé atuál prezidente Peña Nieto simu. Totál saláriu atuál prezidente Enrique Peña Nieto simu hamutuk dolar amerikanu 14,270. Que ha quedado de manifiesto que hay confianza. Iha loron ida-ne'e, hafoin eleisaun ha'u mai ho konfiansa, tanba tranzisaun ida-ne'e la'o daudaun sein surpreza. A trabajadores al servicio del Estado. López Obrador akresenta tan katak bainhira nia asume kargu nu'udar xefe Estadu, nia promete sei hapara direitu priviléjiu ne'ebé fó vantajen liu ba líder kompara ho povu kiak ne'ebé la hetan fasilidade luxu. Estadus Unidus Amérika husu Rúsia atu hapara okupasaun iha Krimeia. I know that sometimes these hearings can Lia hirak ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Mike Pompeo bainhira marka audiénsia ho Komité Relasaun Esteriór Estadus Unidus iha Washington. On the subject of Russia, I want to bring something to your attention right off the bat today. Kona-ba problema Rúsia, ha'u sei lori imi-nia atensaun ba buat ne'ebé ohin loron sai aat. Iha loron ida-ne'e, administrasaun Trump publika buat ne'ebé ita hanaran Deklarasaun Krimeia. Estadus Unidus husu ba Rúsia atu respeita prinsípiu hodi hapara okupasaun iha Krimeia. Iha ha'u-nia situasaun ikus, ha'u hakarak troka ideia ho komité ida-ne'e, katak Estadus Unidus la rekoñese aneksaun Kremlin iha Krimeia. Sei la iha sansaun relasionadas se wainhira Rúsia la integra Península Krimeia ba Ukránia. Deklarasaun Krimeia formaliza hanesan polítika ne'ebé sei la hetan rekoñesimentu husi Estadus Unidus. Latest sanctions until Russia returns control of the Crimean Peninsula to Ukraine. Pompeo mós akresenta katak Estadus Unidus sei koopera ho nia aliadus hodi ezije nafatin ba Rúsia atu hapara ona okupasaun ilegál iha península Ukraina, no husu ba Kremlin atu entrega fali territóriu Krimeia ba administrasaun Ukránia. Komunidade Repúblika Dominikana halo limpeza jerál iha tasi, hanesan asaun ida hodi prevene poluisaun iha tasi laran. Komunidade Repúblika Dominikana halo limpeza jerál ba fo'er ne'ebé nakonu iha tasi. Toda esta basura que está aquí es del Gran Santo Domingo completo, inclusive de Monte Plata. Fo'er ne'ebé iha ne'e mai husi rejiaun metropolitana ba Santo Domingos, inklui provínsia ne'ebé besik. Iha ne'e ami haree plástiku ho marka husi Monte Plata, sidade ne'ebé hetan afetasaun husi fo'er besik kapitál. Está siendo afectada ahora mismo es el Distrito Nacional. Ekipa limpeza iha Repúblika Dominikana servisu hamutuk ho populasaun no autoridade lokál hodi rekolla fo'er hamutuk tonelada 6. La enorme cantidad de componentes tóxicos. Kualidade boot husi venenu, plástiku no metáliku fó ameasa ba saúde espésie sira ne'ebé la iha rezisténsia hasoru fo'er no poluisaun. Iha ne'e ho introdusaun fo'er iha ne'e ameasa ba biodiversidade, no fó ameasa ba espésie hotu ne'ebé moris iha ne'e. En la cadena trófica, estos componentes que son dañinos para la salud de todas las especies, incluyendo la especie humana. Maske Governu Repúblika Dominikana rekruta funsionáriu limpeza hamutuk 500 resin hodi halo limpeza ba fo'er, maibé populasaun kontinua soe fo'er iha fatin públiku. Cantidad de desperdicio sólido. Fo'er ho kuantidade boot ne'ebé ema soe ba mota ho zana no mai to'o iha ne'e. Tama ba loron neen halo limpeza no halibur ona lixu hamutuk tonelada 6. 60 a 70 toneladas de estos desperdicios. Repúblika Dominikana sai destinu ba turista iha mundu, tanba ho nia tasi illa Karibe ne'ebé furak, maibé ho fo'er ne'ebé nakonu iha tasi fó impaktu no ameasa ba ekosistema. Fo'er iha tasi Repúblika Dominikana la'ós de'it problema no kestaun ba governu, maibé ativista ambientál hatete, fo'er ne'ebé nakonu iha tasi sai problema boot ba tasi no iha mundu tomak, tanba tasi kontamina ho fo'er tonelada triliun 5. Vensedór Kansaun Euro tinan 2024 halo abertura konferénsia HIV/SIDA ba dala 22 iha Olanda. Kantora Áustria, konsista vós ka Thomas Neuwirth, ne'ebé sai vensedór Festivál Kansaun Eurovizaun tinan 2024, ofisialmente halo abertura ba konferénsia internasionál VIH/SIDA iha Amsterdam. The world doesn't thank you enough for all that you do, and I want to make sure that you hear it very Mundu la agradese ba saida mak ita halo. No hakarak iha serteza ba saida mak ita rona klara husi ami, husi Médiu Oriente no Áfrika do Norte, no iha redór mundu ne'e. No ami hotu ne'ebé iha nonook nia laran liuhusi represaun no estigma. Obrigadu, obrigadu. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Thomas Neuwirth ne'ebé koñesidu ho naran Conchita Wurst, iha inísiu tinan ne'e, deklara ba públiku katak nia pozitivu moras VIH. How can we spread the news that people should not be afraid, not of HIV or people living with Oinsá espalla notísia ba ema hotu atu nune'e ema labele ta'uk, la'ós HIV ou ema moris ho vírus? Oinsá ita hanesan sosiedade globál bele avansa iha ne'ebé diagnóstiku husi moras VIH la'ós moras boot ida? La'ós asuntu, por favór, labele entende sala kona-ba moras ne'e. I espalla realidade, labele kria istória superfisiál no sensasionál sira iha média sosiál atu halakon ho estigma, krueldade no diskriminasaun ne'ebé mai husi moras espesífika. Presiza ita hotu lee no rona, ko'alia kona-ba HIV/SIDA hanesan kualkér moras. No labele nonook ko'alia moras atu nune'e ema hotu bele hatene ema ne'ebé pozitivu HIV hanesan diagnóstiku ida. That is what I did, and what I believe our global society needs to do to accelerate the eradication of this virus. Konferénsia internasionál kona-ba moras VIH/SIDA hanesan kestaun globál ne'ebé ema hotu tenke rezolve moras refere liuhusi maneira oioin. I live in a region of this planet where we have access to the best. Ida-ne'e mak ha'u halo no ko'alia, no ha'u fiar katak sosiedade globál presiza esforsu hodi aselera no eradika moras ne'e. Tanba ami merese moris livre husi moras HIV. You can touch us, you can kiss us, you can love us just as you would anyone else. Tuir planu, konferénsia refere ho tema harahun barreira no harii ponte, termina iha semana ne'e. Estátua Cristo Redentor iha Rio de Janeiro, Brazil, sai hanesan fatin reflesaun ba ema hirak ne'ebé sofre moras diabetes no kardíaku. Estátua Cristo Redentor iha sidade Rio de Janeiro, Brazil, sai hanesan fatin turístika ne'ebé atrai turista husi mundu tomak, liuliu ba ema ne'ebé moras kardíaku, komunidade ne'ebé ho idade avansadu, inklui pasiente diabetes, hodi halo reflesaun, hodi nune'e sira bele rekupera husi moras. Komisaun organizadora hateten katak problema kardiovaskuláriu pelumenus hamate ona amen-besik rihun resin, kompara moras seluk hanesan VIH, tuberkuloze no kankru. Então, esse é um alerta, né? E a gente tá num dos maiores símbolos do nosso país e ver o coração dele bater e a gente olhar pra nossa saúde, né? E ver a população não ter acesso é muito triste. Imajen korasaun ne'ebé koloka iha estátua Cristo Redentor nia fuan hanesan sinál ida liuhusi empreza Movimento Sobreviver, hodi bolu atensaun ba públiku, inklui autoridade públiku, kona-ba problema saúde relativamente moras kardíaku ne'ebé ema barak hasoru, prinsipalmente idozu ne'ebé sofre moras diabetes no moras kardíaku. Estátua Cristo Redentor hanesan símbolu Rio de Janeiro, lokaliza iha foho Corcovado, Rio de Janeiro, Brazil. Abertura Konferénsia Anuál Pai Natál realiza iha sidade Copenhagen, Dinamarka. Iha abertura Konferénsia Anuál kona-ba Pai Natál ne'ebé realiza iha sidade Copenhagen, Dinamarka, reprezentante Pai Natál besik na'in 150 hatais roupa modelu Pai Natál nian. We are needed more than ever in a world that is divisive. Molok ne'e ami importante tebes iha mundu ne'ebé nakonu ho problema. Nune'e Pai Natál lori dame no domin mai ita. Pai Natál importante tebes. Where you live, Santa is more needed than ever before. Kongresu anuál ba dala 61 realiza iha sidade Copenhagen, Dinamarka, no iha konferénsia ne'e reprezentante husi nasaun sira aproveita konferénsia ne'e husi viajen iha sidade Copenhagen. Santa's Christmas wish is for peace. Ami dezeja Natál husi Pai Natál hodi lori pás ba mundu. Époka difisil no Pai Natál hadomi ita hotu. Entaun to'o ona oras ita atu hadame malu. Everyone to love each other. Iha abertura eventu ne'e Santa halo vizita ba estátua Sere Kiik, molok kompete hodi manán Festivál Anuál Santa Pai Natál. Komunidade balun iha Florida, Estadus Unidus Amérika, husik lenuk hodi fila fali ba nia fatin, hafoin iha loron hirak liubá, sira kaer hodi halo tratamentu. Organizasaun ne'ebé defende no halo konserva lenuk foin lalais ne'e, husik fali lenuk tasi ba nia habitat. Okay, let her just hold there, hold there. Come on, sweetie. Okay, lower the tub a little bit. Yeah, one of the key things is that we are Pontu prinsipál ne'ebé mai halo husi revizaun no reabilitasaun lenuk iha Sentru Veterináriu Lenuk iha Florida Keys, hetan duni rezultadu pozitivu. Surviving after being released and being treated. Iha serimónia ne'e, komisaun organizadora hateten, lenuk rua ne'ebé sira husik ba habitat ne'e tanba antes ne'e, sira detekta katak lenuk ne'ebé hakiak iha Sentru Veterinária Florida sofre moras iha sistema aparellu dijestivu no gastrointestinál. It's important to protect sea turtles because they are Importante tebes halo protesaun ba lenuk tasi, tanba sira hola parte iha multisistema. Lenuk sira saudavel, ekosistema iha tasi mós saudavel, inklui ita ema mós saudavel. Healthy. Healthy turtles, healthy ecosystems, healthy humans. Iha komunikadu imprensa husi notísia Bureau of Florida Keys hateten, lenuk rua ne'e ho seksu inan no aman. Lenuk inan ho todan kilograma 365, no lenuk aman ho todan 215. Grupu dansa Española realiza Festivál Anuál Bodas de Sangre iha Líbanu. Grupu dansa husi España realiza eventu Blood Wedding and Flamenca Suite iha sidade istórika Beitadin, Líbanu. Membru trupe dansa ne'e anima bainaka hirak ne'ebé asiste festivál ne'e, tanba hatudu dansa flamenko ho modelu foun. Atividade realiza hodi selebra festivál arte anuál. Diretora programa ne'ebé nu'udar mós feen-kaben husi matebian Antonio Gades informa katak, Festivál Bodas de Sangre identidade kultura España. The first part is a version of Bodas de Sangre, blood. Parte dahuluk ho versaun ida signifika Bodas de Sangue, ou kazamentu raan, hanesan fatin ida ne'ebé koñesidu husi ami-nia eskritór Was killed in the year 1936 during Federico García Lorca, ne'ebé hetan oho iha tinan 1936, durante iha gerra sivíl, no nia obra sei kontinua hatudu husi povu España nia klamar. Nune'e mós barak maka hili valór koreografia flamenku atu nune'e bele espresa liu husi identidade España nian ba ema seluk. Maske múzika España no dansa mistura husi kultura oin-oin, maibé nia maneira sei elegante. In a very poetical way, in a very elegant way. Partisipante ida haktuir katak maske iha Líbanu rai malirin, maibé liuhusi festivál ne'e halo ema hotu kontente. بيت الدين على الشيء الحلو الرائع، على الثقافة. Festivál Beit Adin sai ona hanesan kostume ida mai ami, hodi aprezenta buat ne'ebé mak mesak furak de'it kona-ba kultura nian. Kalan ida ohin ne'e furak loos, mezmu ke ami sente malirin, maibé ami nafatin ho entuziazmu. ليلة صاخبة، بالرغم من البرد تحمسنا كتير. Partisipante seluk mós haktuir katak dansa flamenku la'ós buat foun ida ba sira, maibé dansa ne'e sira pratika beibeik. It's more intime. Ida-ne'e hanesan buat foun ida mai ha'u. Haklean, dramátika, flamenku, la'ós modelu baibain ha'u uza, maibé ida-ne'e tanba ha'u sente entuziazmu tebes. Comment dire, enthusiastic. Festivál Beit Adin realiza ona iha semana kotuk ne'ebé envolve husi kompozitór famozu iha Líbanu, Ziad Rahbani. Tuir ajenda, festivál ne'e sei kontinua to'o fulan Agostu tinan ne'e. Populasaun besik 700 partisipa iha espozisaun transporte retro iha sidade Fransa. Espozisaun ne'e hanaran Traversée de Paris Estivale. Iha inísiu semana ne'e, estrada prinsipál iha sidade Fransa nakonu ho populasaun ne'ebé asiste parada no espozisaun transporte retro iha sidade refere. Iha parada no espozisaun ba dala 11 ho naran Traversée de Paris Estivale, partisipante besik 700 mak partisipa iha espozisaun ne'e. C'est presque enivrant parce que on n'a pas l'habitude d'être à autant de voitures. Divertidu tebes, kuaze inebriante, tanba ne'e divertidu tebes. On a vraiment l'impression que Paris est un peu revenu en arrière et est revenu à 40. Entre partisipante sira ne'ebé partisipa iha espozisaun ou parade, ne'ebé partisipante ho naran Alexis Duzeu lori transporte ho marka Ford Mustang ne'ebé prodús iha tinan 1969. C'est très touchant parce qu'on a beaucoup de témoignages de sympathie, il y a beaucoup de Furak tebes tanba ami hetan komentáriu agradável. Ema barak hatudu liman di'ak mai ami wainhira ami liu. Ema barak preokupa tebes no hakarak haree wainhira ami-nia motór. Entaun sira hasai ami-nia retratu, ami para no sira foti ami-nia filmajen. Di'ak tebes atu diverte ho komunidade. C'est vraiment un grand moment de partage et de convivialité. D'accord. Entre transporte ne'ebé partisipa eventu parada refere, transporte balu uza ona durante tinan 19 no balun prodús iha tinan 1930. Iha parada ne'e hahú husi sidade Kastelu Vincennes no fó volta sidade Fransa ho divertimentu iha Jardín Meudon. Autoridade Kolómbia realiza espozisaun kona-ba plantasaun karnívora iha sidade Bogotá, Kolómbia. Planta karnívora ne'ebé hatudu iha espozisaun ne'ebé realiza iha Jardín Botániku iha kapitál Kolómbia atrai vizitante no sientista hotu atu koñese di'ak liután variedade husi plantasaun karnívora. Sí hay personas que piensan que comen humanos, de hecho las ven. Sin, ema barak mak hanoin planta ne'e han ema. Loos duni, iha realidade, vizitante iha kuriozidade atu hatene kona-ba planta ne'e. Tanba dala barak difisil atu hatene plantasaun ho naran karnívora. No mosu saida mak planta ne'e han. ¿Cómo así que una planta carnívora? Preguntar qué es lo que comen es también lo primero que preguntan. No comen humanos. Espésie ne'ebé aprezenta iha espozisaun ne'e hamutuk 500 ne'ebé ho venenu no forma hanesan liriku kobra. Las plantas carnívoras, digamos que aportan Plantasaun karnívora ajuda ekolojista nia nivel. Ajuda kontrola ba espésie sira hanesan insetu, tanba planta ne'e fasil atu kaer animál hanesan manduku, lagartu, no bele kaer mós niki. Liuhusi kontrolu ne'e sai hanesan armadilla ba insetu. De insectos que son las que a veces se tienden a disparar. Liuhusi espozisaun ne'e, komisaun organizadora hein katak bele esplora lenda ka istória kona-ba kresimentu no orijen husi planta refere no alimentasaun ba umana. La he visto bastante interesante y me sorprendió que Interesante tebes, ha'u hakfodak ho movimentu dokumentáriu ne'e, ne'ebé planta ne'e ho forma insetu no atrai insetu sira. Realmente el tamaño de un insecto para digerir un insecto. Espozisaun ho lian española naran Get Caught ka DZ Atrapar realiza iha Jardín Botánico sidade Bogotá, Kolómbia. Planta karnívora hanesan planta ne'ebé fasil moris no rezistente hasoru insetu seluk. Ita kontinua notísia desportiva. FIFA ofisialmente anunsia lista jogadór 10 ne'ebé sei kompete hodi manán prémiu mellhor jogador do ano. Federasaun Futeból Internasionál ofisialmente anunsia ona lista jogadór hirak ne'ebé sei manán prémiu mellhor jogador do ano. Husi lista ne'e inklui jogadór ne'ebé sai estrela iha Copa Mundiál, Kylian Mbappé, ne'ebé hola parte ho jogadór alian rua seluk hanesan Lionel Messi ho Cristiano Ronaldo. Ronaldo ne'ebé manán ona prémiu ne'e iha tinan rua ikus ajuda Real Madrid konkista títulu Liga Champions dala tolu tutuir malu, antes garante nia transferénsia ba Juventus. Entretantu, avansadu Arjentina Lionel Messi tama iha lista ne'e, tanba konsege marka golu 34, hodi ajuda Barcelona manán Liga Espanhola iha tinan hirak ikus ne'e. Nune'e mós Mbappé ne'ebé ajuda Paris Saint-Germain manán Liga Doméstika, inklui nia dezempeñu impresionante iha Copa Mundiál, hodi lori Fransa manán Copa Mundiál tinan 2018 iha Rúsia. Aleinde jogadór na'in-tolu ne'e, iha mós jogadór seluk ne'ebé tama mós lista ne'e hanesan Antoine Griezmann, Raphaël Varane, Luka Modric, Kevin De Bruyne, Eden Hazard, Harry Kane no Mohamed Salah. FIFA anunsia lista kandidatu treinadór na'in 10, ne'ebé kompostu husi mane neen no feto haat, hodi manán títulu mellhor treinadór do ano. Lista ne'ebé fó sai husi Federasaun Futeból Internasionál ne'e kompostu husi atuál treinadór Fransa, Didier Deschamps, ne'ebé lori ekipa ne'e sai kampeaun Copa Mundiál tinan 2018 no tinan 1998. Aleinde ne'e iha mós eis-treinadór Real Madrid, Zinedine Zidane, ne'ebé lori Real Madrid manán títulu Liga Champions dala tolu tutuir malu. Nune'e mós atuál treinadór Inglaterra, Gareth Southgate, ne'ebé konsege lori jogadór joven Inglaterra hakat ba meias finais Copa Mundiál tinan 2018. Treinadór mane ne'ebé tama iha lista ne'e kompostu husi treinadór Juventus, Massimiliano Allegri, Stanislav Cherchesov husi Rúsia, Zlatko Dalic Kroásia, Guardiola, Jurgen Klopp, Roberto Martinez, Diego Simeone no Ernesto Valverde. Entretantu, iha kategoria feto, treinadora selesaun feminina Japaun, Asako Takakura, tama iha lista ne'e tanba haree ba nia dezempeñu hodi lori ekipa feminina Japaun sai kampeaun Copa Mulher Ásia. Iha sorin seluk, treinadora Klube Olympique Lyon, Reynald Pedros, konsidera nu'udar kandidata forte hodi manán títulu ne'e, tanba nia konsege lori klube husi Fransa ne'e manán Liga Champions feminina dala tolu tutuir malu, no manán títulu Liga Fransa feminina dala ida. Tuir oráriu iha loron 25 fulan Setembru, FIFA sei anunsia lista finalista na'in-tolu nu'udar manán-na'in iha Londres, Inglaterra. Barcelona ofisialmente aprezenta Malcom nu'udar jogadór foun. Barcelona kontrata jogadór foun husi Brazil ne'e ho montante euro millaun 41 husi klube Bordeaux, Fransa. Kontratu ba jogadór foun ne'e hamosu polémika entre Barcelona ho AS Roma, ne'ebé antes ne'e hakarak mós atu kontrata jogadór joven Brazil ne'e. Antes ne'e klube AS Roma anunsia ona katak sira iha ona akordu ho klube Bordeaux hodi halo transferénsia ba jogadór ho idade 21 ne'e, hodi hamutuk ho klube kapitál Itália ne'e iha semana ne'e. Maibé liu de'it oras 11 mosu surpreza iha merkadu transferénsia. Tuir publikasaun husi média Itália no España deskonfia katak surpreza ne'e mosu hafoin Barcelona oferese osan euro millaun 41, kompara ho montante ne'ebé oferese husi AS Roma ho valór euro millaun 40. Malcom antes ne'e joga iha klube Bordeaux hafoin iha tinan 2016 transfere husi klube Corinthians Brazil. Iha Bordeaux Malcom marka golu 23 husi totál jogu 96. Everton anunsia kontrata avansadu Richarlison husi Watford ho montante euro millaun 40. How does it feel to be able to call yourself an Everton player? Avansadu ho idade 21 husi Brazíl ne'e konsidera nu'udar jogadór dahuluk ne'ebé kontratadu husi atuál treinadór Marco Silva iha janela transferénsia. Atakante ne'e konsidera Marco Silva nu'udar aman ne'ebé ajuda dezenvolve ona nia talentu no karreira futeból. Acho que vai ser muito importante pra mim aqui, porque Ha'u sente ida-ne'e importante tebes mai ha'u, tanba bele hamutuk fali ho Marco Silva. Ha'u hakarak aprende barak liután. Ha'u hakarak dezenvolve no aprende iha ne'e liuhusi treinamentu. Ha'u-nia objetivu mak loron ida bele selesionadu ba selesaun Brazíl. Marco Silva, lá no Atlético tinha o Gomes, tinha o Dino, então tô sempre buscando pra mim melhorar a cada dia. Maske nune'e, klube Everton la deklara durasaun kontratu ba jogadór joven husi Brazíl ne'e. Iha temporada kotuk, Richarlison hamutuk ho Marco Silva iha Watford konsege marka golu lima husi totál jogu 12 ne'ebé nia partisipa. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. Adeus.